Ali, Inuuissiooq aallartippoq, inuusuttunut aallakaatitassiaq. Isiginnaarluarisi. Unnummut tassa pulaartoqarpugut Dagmar Mørch Dalager, 34-nik ukiulik, tamassa. Qujan. Tassa Dagmari 44 kiilunik oqilinikuuvoq, sanigorujussuarnikuuvutit. Taanna eqqartulaarumaarparput. Aammalu tassa unnuk manna DIY, tassa nammineq sanaanik aamma takutitaqarumaarpugut, tassa suleqaterput Maali Hermansen qulliliornikuuvoq nammineq suliaminik, taanna aamma takujumaarparput. Aammalu quiassuaatiginninnermut tunngasumik takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Siullermik tassa Dagmari Mørch Dalager, 34 ukioqarputit. Aamma immaqa ilaasa imaattoq ilisarisimassavaatsit, Miss Dalager Beauty, taanna ingerlatarisarnikuuvat, ilaannikkullu aamma ingerlattarlugu. Tassa pinnersaanermut tunngasunik suliaqartarlutit. Immaqa siullermik imminut ilisaritilaariaruit. Kinaavit? Uanga Dagmar Mørch Dalager, Uummannarmioq. Taanna aamma kinaassutsima annertoorujussuarmik immaqa inissisimavoq, oqalukkaangama inuit taanna maluginiartuaannaramikku. Naak ukiorpaalussuanngoraluartoq Uummannap qimaqqanerani, kisianni tassa aamma kinaassutsima ilagisorujussuuara, aamma uanga tanngassimaarutigisaqaara Uummannarmiuullunga. Taava assigiinngitsorpassuarnik sammisaqarnikuuvunga inuuninni, ilaatigut immaqa sunarpiaq nammineerlunga sammerusunnerlugu aamma nalornissutigisarnikuuakka, kisianni sammisaqaleraangama angunissaata tungaanut suliaqartarama assigiinngitsunik aamma suliaqarnikuuvunga siornatigut. Taava ilaatigut immaqa akimmiffeqalaartaraluarlunga, kisianni tamatigut anguniakkakka angorusutakka angulaartuaannarlugit. Minnerpaamik angulaarlugit. Inuttumut qanoq ittuuvit? Imminut taajussaguma, immaqa illarumatooq, nuannaarneq, inuuninni pingaartittorujussuuara. Taavalu ajunngitsut tappiffigisorujussuullugit. Taakkua aamma nammineerlunga anguniarnikuuakka tappiffiginerulernissaat nalinginnaasumik eqqaamanerpaasartakkagut ajortut nuanniittut misigisavut annikikkaluarpata annertunerugaluarpataluunniit eqqaamaneqartarmata, taava uanga nammineq ullormut nuannersut misigisakka immaqa tappiffiginiartorujorujuusarpakka, imaanngitsoq nuanniittunut tappiikkama, kisianni tappiffigineruniarlugit aalajangerlunga taanna aamma inooriaaseq atortorujussuuara. Tassa ullumikkut Nuummi najugaqarputit, Nunatta Nipaanilu ullaakkut raatiukkut imaattoq sulileqqammerlutit, saqqummiisut aallakaatitassiortutut. Sunngiffinnimi sulerisarpit? Assigiinngitsorpaaluupput maanga Nuummut uteqqeqqammerama aasaq aatsaat. Tassani ukiut pingasupajaat ataavartumik maani najugaqannginnama uteqqinninni massakkut qanuttut ullut atussanerlugit sungiusarujoorpakka tuaviuutinngikkaluarlugu, una ullaakkut aallakaatitsisarneq ullaaralaarsuugami, inuit suli makinngitsut makilluta inuit iterluarnissaannut suliarisaratsigu. Taava tassuunartaatigut allanngortoqalaarnera inooriaatsinni suli sungiusarfiuvoq. Kisianni massakkumut angusakka ajorinngeqaakka ilaquttat kammalaatit pingaartittorujussuugakkit inissaqartittuaannarnissaat. Taava aamma soorunami timersorneq, immaqa suli timersorneq suli inuuninnut pulatinniarsaralugu iluatsippallaanngikkaluartoq, kisianni iseqqikkiartuaaqqippoq. Pisunneq ullut tamaasa uanga ingerlatarigakku ullormut 8 kilometerimik minnerpaamik pisunniarsarisarpunga. Illipai. Joo. Tassa suliartoraangavit pisuttarpit imaluunniit soraaraangavit? Tassa tamaasa, illoqarfimmulluunniit aamma pisulaarneq. Aalajangersimasumilluunniit susassaqanngikkaluaruma pisunniarlunga inuit aamma naapitassaassaqimmata aqqusinermi, taavalu seqinertilaarneq, sualummik illup iluani suliaqarluni, seqineq maqaasinartorujorujuusarami. Seqinertilaarnissaq pingaartittorujuusarpara. Taava qanoq naatsorsortarpiuk immaqa tassa mobiili tassuuna? Immaqa passimmi oqarpunga ulluinnarni atortorujussuuara. Taanna pingaartittorujussuuara takulaarnissaa qanoq aalatigisimanersunga. Kisianni ima misigisimanikuugama aalanissara taassuma aqukkaa. Taava qaammatip sisammissaa atornagu misilinnikuuara, taanna pillugu aalarusunnginnama uannut pillunga aalarusukkama. Qaammatip sisama atunngivillugu misilinnikuuara aalanikka nikinngillat. Suli taama aalatigivunga, suli taama nammineq anguniagaqartigivunga passimmiumik aqunngikkaluarlunga. Uanga nammineq piumassusera atorlugu. Tassa erniinnannguaq 44 kilonik oqilisimanerit eqqartulaarumaarparput. Tassa oqarputit Uummannami inunngorlutit. Aamma Sisimiuni peroriartorlutit massakkullu Nuummi najugaqarlutit. Erniinnaq tassa taakkua oqilisimanerit. Kakkaak kiilorpassuit. Kiilorpassuit annertungaatsiarpoq. Taakku tikissavagut. Taava massakkut qanormaa DIY taama taasartagaat tassa do it yourself tuluttut taallugu. Suleqaterput Maali Hermansen, allanut imaattornikuugami, sananikuugami Qulleq. Alutornartorujussuarmik allunaasanik allanngorsarlugu, nutaanngorsarlugu, taanna takulaassavarput. Wow. Maalip suliapajua. Ila alutornaq. Assut. Nuannerpoq. Tassa aamma taamatut allunaasanik aamma qullinik nutaanngorsaasoqarsinnaavoq. Ajornanngitsunnguullunilu. Nå, Dagmar Mørch Dalager, tassa pulaartorivatsigit unnuk manna. Tassa 130 kiiluunikuugaluarputit, 44 kiilunik oqilinikuullutit. Taannalu assit takulaassavarput, tassa nuisissavaat. Qanoq massakkut siornatigut isikkoqarsimanerit. Takulaassavarput. Qanoq ilioravit? Tassa aallaqqaammut oqilineq eqqarsaatiginngivippara. Imminut akueriniarneq, imminut narrugineq, imminut ajorineq, imminut ajoriinnaavinneq piginikuuara. Akueriniartariaqalernikuuara uanga ajunngilaq. Angisuujuuvunga siornatigut sanigorsartuaannarnikuugama immaqalu ilaatigut qissatigisarlugu. Imminut akuerinngingaarama. Taava siullertut tassa imminut akuerigama maluginngisanni piumassuseqarninngorpunga imminut ajoriunnaarama, imminut akuerigama, imminut qujaffigisalerama, iteraangama qujanaq atortuaannarakku. Eqqarsartariaaseq allanngormat, aamma silarsuara allanngorpoq. Immaqa taama oqarsinnaavunga. Taava aamma imminut akuereriarama aamma inuuninni misiginikuusakka oqimaattut nuanniittutut nammineq misiginikuusakka. Aamma akueralugit, isumakkeerfigalugit, taava aamma iperarlugit. Suli imaanngilaq suna tamaat akueralugu iperarnikuugiga, kisianni suli suliassaqaqaanga, kisianni immaqa annernarnerpaartai taakkua aamma tassa iperarlugit isumakkeerfigalugit pinikuuvunga. Taava taamaaseriarama aamma timersorneq, timersorneq inuusuttuaraallunga inuuninniinnikorujussuugami. Taava inuusuttunngorlunga inuuninniit ikkunnaarnikuugami. Timersoriaatit assigiinngitsut misilerarnikooqaakka, kisianni paasileriallarinnga nukkissarlunga nuannarisorujussuullugu. Inuit allat assigalugit arpanneq ingerlanniarsarinikuuara, arpannerlu nuannarivinnagu. Ilumoortumik qiasunnguinnarlunga imminut ajoriliinnartarama. Kisiannili ukiorpaaluit inuit allat issuarlugit taamatut sanigortarmata assinganik aqqutaat ingerlaffiginiarsarinikuullugu. Taava asuliinnaq fitnesserujoorlunga misiliivunga nukkissarujoorlunga. Maskiinat imaluunniit qanoq ilioriaatsit misilerarujoorlugit. Malugileriallarinnga tamakku arpattartut sivisuumik arpassimagaangamik eqqartortagara ila kaapikkunaq nuanneq ima arpaqqinnissaq erininaq. Taava arpannanga uanga nukkissarnermi malugilerlugu kaa timersoqqinnissaq erininaq, ingerlaannaavik naammassigaangama aqagussamik erinisulereertarlunga. Taanna immaqa allannguutini annerpaamik ilaavoq. Timersorneq nuannareqqilerlugu siornatigut niaqorlulereertarlunga suluunniit timersuutikka tigooqqalernagit. Nuanniinngilereerlugu massakkut nuannaralugu, erinigalugu, minutsit kisittarlugit timersoriaqqinnissannut. Taamaammat tassuuna immaqa allannguutini aamma annerpaajuvoq nuannarisoq malittariaqarpoq. Imaanngilaq inuit allat imaasiormata aamma nammineq taamaasiussasugut. Uanga naluinnarnikuuara nukkissarlunga nuannaralugu. Taava piffissaq qanoq sivisutigisoq ingerlanerani 44 kilo taakkua, 44 kilonik oqilivit? Aap, tassa ullumikkumut 2018-imi decembarimi ullumikkumut piffissaq taama sivikitsuararsuuvoq, nakorsiartarpunga arlaatigut amigaateqannginnissaq eqqarsaatigalugu. Nerisakka assigiinngiiaartittorujussuuakka, imatut ernumananngitsumik inissisimavoq. Inuit ilaat kukkullutik nerisat immaqa assigiiaarpallaartilertoorlugit, arlaatigut vitamiininik amigaateqarsinnaasarmata. Taanna uanga eqqummaariffigisorujussuuara nakorsiartarlungalu. Qujanartumik peqqittorujussuuvunga massakkut. Taava taamanikkut 130 kiluugallaravit, 130 kilut oqimaatigigallaravit. Qanoq inooriaaseqarnikuugavit? Biilerlunga nerisassat pisiareriaannaat. Ilumoortumik pisuffeqaavinngilanga. Biiliinnarnik angalavunga qanorluunniit qanitsigaluaraangat biilerlunga ornittarnikuuakka. Pisuppiaavinneq ajornikuuvunga. Tassami oqaannaraanni eqiasuttutut. Aamma tassaniippoq ila imminut iluarisimaannginnama nakerisaqanngilanga. Misigisassarsiornissamut nukissaqanngilanga. Qummut kajaajarannguit qasoriilittarlunga, anersaartoriilittarlunga, majuartarfeerannguanut allaat, tamakku allaat aamma nakerinikuunagit. Taava massakkut tassa pisunneq aammalu nukkassarneq ingerlattarpatit. Taava nukkassarneq, illoqarfimmi maanga peqqeriarama suli inuuninni akuleruteqqivinngilaq, kisianni akuleruteqqivissooq. Inooriaasera aamma uanga inuuninni tulluartariaqarami. Taamaammat tassuunartaatigut arriitsunnguamik siornatigut sukkasuumik imaattorpallaarnagu massakkut inuunera aamma inuuffigalugu. Kisianni aamma angorusutakka anguniaatigalugit oqimaaqatigiimmik ingerlaterujoorpakka. Taava qanoq isillutit taamatut oqilinissat qanoq isillutit, qanoq aalajangerpiuk? Aa, imannak qulakkiikannerpara inuuninni aamma sukkoq atortorujorujussuunikuuakka sodavandiinnarnik imertorpiaavissananga. Imerluunniit eqqaamavallaarnagu qanoq mamaqarnersoq. Imeq inuuninni taava aamma ilannguppara. Sukkoq, suli sukkutortarpunga tassami soorlu ilaanni sodavandi torsinnaasarpunga, ilaanni sukkutalinnut nerisinnaasarpunga kisianni ima annertutiginngilaq, inuuninni annertuumik suli atugaralugit. Ilaanni piffeqartarpunga atugaralugit kisianni nalunnginnakku uanga oqaruma sukkutuuissanngilanga. Uanga inuunera aqukkuminaattorujussuanngussaaq sukkuguinnaavilissooq taamaakkusunnginnama, suli inuuninniitittarpara kisianni taamatuinnaaviunngitsoq. Taanna pingaarnerpaatut immaqa ajunngilaq utersaalaartooraluaruma. Kisianni anguniakkannut aallarteqqittuaannaavikkuma pingaarnerpaajuvoq. Taava erniinnaq ilaatigut nerisassat suut nerisarneritit eqqartulaassavagut. Massakkullu quiassuaatiginninnermut tunngasumik takusaqalaassaagut. Hej. Pujortarialaartunga aana. Pujortagussua. Kina? Illoqarfissiorsimava aasiit? Aali anaana. Ha? Ngartuersissimasoq. Qassissaa. Tallimat. Takuama uanga pingasoriaannarnikuuvunga. Aa. Naa, qannaasi tukertarpalulerami. Suapineq pujortalerlunga tukertarniakujulertarami. Sianeqqissuunga. Aap. Bye. Naartusorli aasiit. Ilali aasiit. Ja, tassa Dagmari, Dagmar Mørch Dalager pulaartorivatsigit. Aatsaaginnarlu tassa eqqartulaareerparput qanoq isillutit 130 kilometer, 44 kilometer oqilisimanerit eqqartulaarlugu. Nerisassatimmi, suut nerisarpigit? Nerisassat ilisarnartuusariaqarput, allanngortitigaanngitsut, soorlu pannakaasiat eqqarsaatigissagaanni suminngaanneerneraniit, pannakaasianngorneranut, taavalu immaqa iffianngorneranut imaluunniit qaqortulianngorneranut ilisarnaavinngilaq. Taava taakkua qinernaveersaartarpakka, naak ilaanni nerisaraluarlunga kisianni qinertakkakka neqiunerupput. Immuttussaguma sødmælk toqqarnerusarpara orsoqarneri imaluunniit qanoq ittuussutsiminni allanngorsagaarpiaavinngitsut. Taakkua toqqarniarsarinerusarpakka. Taava aamma naatitartorneq, naatitat mamakujorivakka immaqa taama oqarsinnaavunga. Mamakujuttut, uanga mamakujuttut tullattaanerusarama kaagimut pallaartorsuunngilanga, chipsitortuunngilanga, immaqa mamakujuttut nerinerpaanikuunngikkaluarlugit, kisianni taakku aamma inuuninniit tassami soorlu filmissagaanni uanga mamakujuttut toqqarnerusarpakka chipsinik sanilliullutik. Taava naatitat massakkut mamakujorivakka. Mamartorujussuupput, sualummik taamarsuaq sukkutorunnaarnikuulluni, tunguarninneri allaannginnami sakkortunerujussuusut, mamarnerujussuupput. Taava aamma timimut peqqinnarnerujussuupput naak sukkoqaraluartoq. Kisianni ima annertutiginngilaq sodavand ataaseq imerneraniit sukkoqarnerunngillat. Taamaammat aamma naatitartoraangatta qaalertarpugut. Tassani aqussinnaaneruarput sukkut qanoq annertutigisoq pinerlugu. Aamma naatitat eqqaarusuppara allanngortinnagit. Ila, smoothienngornagit, immaqaluunniit arlaatigut saftinngornagit, taamaatsiinnarlugit nerillugit. Soorunami peqqinnartortaqaraluarpoq kisianni uanga toqqarusunneruara allanngortinnagit nerillugit. Taava aamma neqit orsuit allanngornagit kalaalimerngit orsulerujussuupput. Qanorsuaq nerisinnaavakka, ilumoortumik qanorsuaq nerisinnaajuaannarpunga ullut tamaasa. Orsukkaangaluanik. Ila oqaluttuunneqartaratta aamma orsukinnerit toqqartassagigut. Timip, ilikkarnikuuara Timip inuussutissatut atorusunnerpaasaa tassaavoq orsoq. Taava taanna piiaraangatsigu, timerput ingerlaannaq qasulipallattarpoq, nukissaaruttarpoq, orsoqarluartumik nerigaangat sivisunermi nukissaqartarpugut, timersornerusinnaavugut, arlaatigut iliuuseqarnerusinnaavugut, orsoqarluartumik nerigatta imaanngitsoq kisianni pomfritsit tamakkuunngitsoq. Ila, nalinginnaasumik qanoq ittuussusaa malillugu. Taamatut oqilinikuunerit, tassa 44 kilonik oqilinikuugutit. Inuuninni qanoq sunniuteqarpa? Massakkut nuannaarnerujussuuvunga pisuttuarlunga aamma piffissaliisarpunga. Ullormut en time minnerpaamik pisussinnaasariaqarpunga. Piffissaliinngikkuma nalunartarpoq angorusutakka angussanerlugit. Taamaammat uanga ullormut pilersaarusioraangama pisunnissara aamma inissaqartittarpara. Immaqa busseruma taxarumaluunniit ornitassara sivisunermik ilagisinnaagaluarpara kisianni ima oqarfigisarpakka, pisullunga aggerumaarpara, immaqami aasinnaaq, naa, uanga pisullunga aggerumaarpara. Taakkua soorlu aamma inissaqartinnissaa pingaarutilerujussuuvoq uanga ullunnut inissinngikkukku angumereerusutakka immaqa amerlavallaalissagamik. Tassa imminut pingaartinnissaq. Aap. Aalanissamut. Aap. Taava pisunninni aamma kisimiikkajunnerusarama pisukkaangama ullormut tassani aamma pisulluni aamma qamuuna eqqarsartaatsimik peqqinnartorujussuugami inississuugassat inississuuttarput. Assigiinngitsut eqqarsaatit immaqa isumalu ukuluutit aamma inississuuttarput. Taamaammat pisunneq peqqinnartorujorujussuuvoq. Naggasiutigalugumi inuusuttunut isiginnaartunut qanoq oqariartuuteqarusuppit? Ullutsinni nerisassiat pisiareriaannaat assigiinngitsut sukkulerujorujorujussuupput. Qanoq sukkoqartiginerit eqqumaffiginiarneqarnissaat eqqarsaatigeqqunneqarpoq assut. Sualummik massakkut inooriaaserput ajornanngitsuarannguusinnaagami, ila bussersinnaavugut, taxarsinnaavugut, amerlasuut aamma biileqartarput. Biilinik tassami inuusuttuugunik aaneqariaannaapput. Taamaammat timi atorpallaannginneruarpoq immaqa uanga inuusuttuaraanerni sanilliullugu. Sukkoq qanoq annertutiginersoq, sumi tamaaniikkami. Allaat ketchupi sukkulerujorujorujussuuvoq. Inuk mamarsarniassammat sukkulingaasarpoq assigiinngitsorpassuit. Eqqumaffigineqarli. Taava immaqa aamma pualavallaalinnginnissamut aamma taanna sunniuteqarsinnaagami. Sukkutussaguit naatitat atorit. Naatitat assigiinngitsorpassuupput, iipiliinnaanngillat, pæriinnaanngillat, assigiinngitsorpassuupput. Misileraagit, peqqinnarnerusumillu immaqa eqqarsalaarlutik uattut atugaqarusunngikkunik. Ila uanga eqqarsartarpunga utoqqarsuartut inuunikuullunga, utoqqarsuit sapinngisaat ila qummukajaajaraannguit uanga aamma qummukaqqattarnikuuakka. Massakkut immaqa ukioqatipajaattut angusaqarsinnaavunga ila qaqqarsuaq qaqerusukkukku. Takisoorujussuarmik pisukkusukkuma, timersorusukkuma, sorusukkuma, sorusukkuma. Taanna immaqa uani pingaarnerpaajuvoq. Nerisat qanoq sukkoqartiginerit eqqumaffiginiartuarnissaat. Taavalu aalanissaq, peqqissuunissaq. Taavalu ukiut malillugit pisinnaasat aamma angusinnaanissaat. Pualavallaarluni una aamma oqimaatsorujussuusoq inuuneq. Taanna uanga eqqaamajuaannarpara ullukkut qanoq isaasalerlugu taartiginersoq eqqaamavakka massakkut suna tamarmi allaanngilaq qanorluunniit anorlertigaluarpat uanga silarsuaaqqanni seqinnertuaannarpoq. Ilaanni pujulaarsinnaasaraluartoq kisianni. Ullut tamaasa seqinneq takusartutut misigisimavunga. Inuussivoq aamma tassa naammassinialissavarput aallakaatitsinerput unnuk manna. Neriuppunga pissarsiaqarluarsimassasusi. Pingasunngorpallu aamma isiginnaaqqinniarna, eqqaamallugulu tassa Facebookimi aamma qupperneqaratta Inuusshow aammalu Instagrameqarpugut TikTokeqarlutalu. Unnuk naalluarisiuk.